ijambo ry'Imana tubwira ngo dukomere, ni ukuvuga ngo mu kindi kibanza turafise ahantu dufise intege nke. Haleluya. Turafise ahantu twumva bitariko biragenda neza. Kubera iki? Turakeneye inkomezi. Nico gituma ijambo ry'Imana rizako tubwira ngo komera. Haleluya. Reka ukomere muri wewe, ubuzima bwawe busubire buhagarare ku rutare, usubire kumera neza, usubire kwambara imbaraga. Imana ishime cyane. Kabiri, ntutinye. Imana dufashe cyane. Ubuzima bwacu kenshi bwubatswe mu gutinya. Tubayeho dufise ugutinya, ukiyumvira ngo none ejo biragenda gute? Kubera iki? Ubayeho ubuzima ariko muri wowe hari akantu ko gutinya. Haleluya. Ni ukuvuga ngo mu yandi majambo hariho izindi mbaraga ukeneye kugira ngo ugire iki? Ukomere. Haleluya. Ijambo rigira gatatu, uhoraho niwe buhungiro bwawe. Uhoraho niwe buhungiro bwanje. Yesu ashimwe cyane. Hari igihe tuvuga ngo none ndajahe, ugatangura kwiyumvira ngo mbega sinogenda kwa anko naka, mbega sinosaba umubonano ku mushikiranganje, mbega sinosaba umubonano kwa musitanteri. Haleluya. Ugatangura kwiyumvira ngo mbere yarabaye no muhiri wacu, ngo mbere naka ko yabaye muhiri wacu, mbega naco yomfasha. Haleluya. Kubera iki? Muri wewe hari ubwoba, muri wewe hari ugutinya. Haleluya. Uriko uratinya ibihe uriko uracamwo, nuriko urabona ingene ushobora kubisohokamwo. Imana idufashe cyane. Ako nagenda kubwire ngo komera, ntutinye. Uhoraho niwe buhungiro bwawe. Imana ishime cyane gose. Hano kuno murongo w'icumi mu gitabo cy'umuvugishwa w'Imana Yesaya haratubwiye ngo ntutinye. Haleluya. Kino gihe hari ubwoba bwinshi. Yesu ashime cyane. Abantu bari bijiriwe, abantu ntibabona ingene biri kugende. Haleluya. Ariko Imana iravuga ngo ntutinye. Ibwira uno mukozi w'Imana ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Haleluya. N'amajambo Imana ishobora kuvugana nawe muri kino gitondo, aho Imana ikubwira ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Haleluya. Ushobora kubona uri wenyene. Ni by'ukuri iyo ubuzima buriko burahinduka, iyo ibihe biriko birahinduka, iyo ibintu biriko biraba nabi, haleluya, utangura kubona kuri wenyene, kuko na za nshuti zawe babagenzi bawe kuri hagufi batangura guhindura n'inzira bahora bacamo kugira ntimugire iki? Nimuhuza amaso. Haleluya. Nukuvuga ngo ibihe iyo bitanguye gucangana, urarondera wa mugenzi wo ku mutima, urarondera wa muntu mwahorana ukamubura. Kubera iki? Hari ibihe biriko birahinduka kuri wewe. Imana ishime cyane. Niho Imana ikivuga ngo haleluya, ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Haleluya. Imana ikakwegera kuko musanzwe muyaga, musanzwe muri abacuti n'Imana. Imana iraza kugira ngo ntutinye, ndahari. Haleluya. Nubwo abantu bose bashobora kuguheba, jewe niho ndi. Imana ishime cyane gose. Haleluya. Imana kugira ngo niho ndi, ndaha nyene. Yesu ashime cyane. Hano hepfo gatoyi Imana irabana kuvuga ngo ndi kumwe nawe, ntukihebure. Haleluya. Kuko urashobora kwiheba ukavuga ngo ntaco ndi buvemwo, nta buzima ngifise, ntaco ndi bwimarire, uno musi ntibikunda yuko mfungura. Haleluya. Ugatangura gufata inzira yo kwihebura. Kubera iki? Hari ikintu kiriho kiragutera ubwoba. Haleluya. Hari ikintu kiriho kiragutera ubwoba, kandi ico gutera ubwoba kiriho kirakurandura umutima. Haleluya. Kiriho kigusubiza inyuma. Arabandanya ngo kuko ndi Imana yawe. Haleluya. Kuko ndi Imana yawe, kuko ntandukanye n'abagenzi bawe, kuko ntandukanye n'abacuti bawe, kuko ntandukanye n'abandi bose. Haleluya.
ngo ni jewe ndi Imana yawe. Haleluya. Acaravuga ngo nzogukomeza. Nukuvuga ngo mu bihe byose uzoba ufise ukwihebura, ufise ukwiganyira, ngo nzogukomeza. Imana ishimwe cyane gose. Haleluya. Wewe utari ukomeye muri kino gitondo, wewe warubuze inkomezi muri kino gitondo, wumve ko hariho Imana y'ubushobozi, hariho umwisigirwa, hariho Imana idasanzwe ije ku buzima bwawe, atakindi kiyizanye ariko ije kugukomeza gusa. Haleluya. Imana ije kugukomeza gusa. Kubera iki? Abana b'abantu bashobora gukomeza. Haleluya. Uno munsi umuntu yagukomeza, ejo mu gitondo akagukorora. Haleluya. Za nkomezi zawe zigapfa ubusa. Kubera iki? Wakomejwe n'umwana w'umuntu. Haleluya. Wakomejwe n'umwana w'umuntu. Imana ntigeze gukomeza. Reka rero usaba Imana, ubwira Imana ngo Mana, ni wowe gusa nkeneye kugira iki? Kunkomeza. Mana, ndakeneye kunkomeza, ndakeneye kungirira neza, ndakeneye kunkomeza gusumba uko abandi bantu bose bakomeye. Uno munsi urashaka kuba ukomeye, ejo ukaba uri kuraja ibura kwivuza. Kwasi Imana yagukomeje. Haleluya. Ariko urakeneye Imana kugira ngo igukomeze, ikomeze amagara yawe, ikomeze ubuzima bwawe, ikomeze intambuko zawe, igushire hejuru mu gihe gikwiye, kuko ata mwana w'umuntu yoshobora gukura kizo nkomezi ngo agutembagaze, kubera ko Imana yavuze ngo nzogukomeza. Haleluya. Ngo nzogukomeza, ntukihebure. Imana ishimwe cyane gose. Hepfo gato Imana icuvuga ngo mbere nzogutabara. Haleluya. Nzogutabara. Igihe cyose wumvise umuntu abwiye ko ashobora gutabara, nabwira ikintu kimwe: igihe cyose ufise umuntu ashobora gutabara, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Haleluya. Igihe ufise umuntu ashobora kugutabara, mwene data, ubukomeye. Reka ndabikubwire, reka ndabigarukane mu buzima busanzwe. Yesu ashimwe. Igihe ufise umuntu akomeye mu gihugu, ashobora kuvuga ngo uwo mwana mureke asubire hehe? Muhira, kandi ageze mu gasho. Muriko muranyumva? Umva, umuntu ageze hehe? Mu mpimba ku Musaga. Mugabo urafise umuntu ashobora gutelefona gusa, atarinze no kwideplace. S'il vous plaît. Haleluya. Narinze no kuva hehe ahari, atoya agatelefone, avuga ngo uwo muntu mureke asubire hehe? Muhira. Muranyumva? Haleluya. Murahumva aho hantu? Ikindi naco, wa muntu yagutwara mu gasho kugufunga. Haleluya. Wewe uri umunyamafuti, wewe uri umuntu w'ingeso mbi, wewe ufunzwe kubera ko wacumuye, mugabo kubera ko ufise umuntu ashobora kugutabara. Haleluya. Yavuze ngo uwo muntu mureke asubire hehe? Muhira. Haleluya. Kubera ko nawe uri munsi y'uburinzi, y'uburongozi, uri munsi y'umuntu akomeye agutegetse ngo none ufate uwo muntu umusubize muhira. Uca ufata imodoka yawe nziza wamesuye, wogeje, ukayishiramo umuntu mubi, ukamuherekeza, ukamushikana hehe? Kumuhana. Haleluya. Bibaye ngombwa ukamusigira abantu bamucunga ati mumurabe neza ntagire icyaha. Haleluya. Yesu ashimwe. Uyu muntu ndiko ndavuga ni umuntu ari mwisi, ni umuntu afise umuntu gusa ashobora kugira iki? Kumutabara. Haleluya. Ariko nagarutse ndavuga ngo urashobora gukomera mwisi, ijuru ritavyemeye, umuntu akagira iki? Akagukorora. Haleluya. Hano rero Imana ubwayo kiravuga ngo nzogira iki? Nzogutabara. Haleluya.
nzogukorera ikintu gikomeye, nzogukura mu migozi, nzogukura mu biteye ubwoba. Haleluya. Nzoza hahandi abana b'abantu badashobora gushika, ndahagukure, ndagutabare, ndakugirire neza. Haleluya. Iyo ni Imana iriko iravugana nawe muri kino kibanza, ivuga ngo nzogutabara. Haleluya. Toma muri kino gitondo ugatahura no majambo, kuko aya majambo ntiyaje kubera, yaje kubera wewe washoboye kugira intambuko ugashika hano. Imana ishime cyane. Aba ngo nzogutabara, nzogukomeza, nzokugirira neza, nzokurinda. Haleluya. Yesu ashime cyane. Hariho igihe Imana idutwenza ikatubwira ibintu tukabona umengo Imana ikatubwira gute, Imana ikatubwira iki? Haleluya. Ariko nigenda kubwire ngo no mu bihe bikomeye, muri bya bihe biteye ubwoba, haleluya, cyagihe ubuze imbaraga, Imana irazi ikagukomeza, irazi guterabwiramo inkomezi, ugasubira kumererwa neza. Haleluya. Iyo abantu bagukuye agashambara ugasubira ukabegwa, ugasubira ku muntu w'ikimazi, Imana ishimwe cyane. Abagusebeje, abagututse, bakwambitse ibara, haleluya, abakujanye mu nzira itariyo, haleluya, bagasubira bakabona yuko Imana yasubiye kugira iki? Yasubiye kukwambika. Kuko Imana ivuga ngo nzokurinda, nzokuzigama. Haleluya. Isi ntacyo izokugira, abantu babi ntacyo bazokugira, ibihe bigoye ntacyo bizokugira, kuko ndi kumwe. Haleluya. Iyo Imana ivuze ngo ndi kumwe nawe, ikakongorera ikavuga ngo ndi kumwe nawe, tahura by'ukuri kiri kumwe nawe no mu bihe bikomeye biteye ubwoba. Imana ishimwe. Ngo Imana niyo buhungiro. Haleluya. Niyo buhungiro. Hanyuma ka kabiri avuga ngo n'inkomezi zacu, niyo buhungiro bwanje kandi niwe nkomezi zanje. Haleluya. Niyo noba ngeze ahantu hateye ubwoba, ndavyatura ngo ni wewe buhungiro bwanje. Haleluya. Uri umufasha atabura guseruka muri bya bihe bigoye. Haleluya. Imana nishobora kubura guseruka iyo ibintu byabaye nabi, iyo ibintu byononekaye, iyo ibintu biteye ubwoba. Iyo Mana yacu iraseruka ikavuga ngo mpore. Haleluya. Ikavuga ngo mpore, mpore. Bana yadusomere 23:4. Haleluya. Tuko turumva Imana ingene ivugana n'abantu bayo, Imana ingene ivugana n'ubwoko bwayo, Imana ingene ivugana nawe muri kino gitondo, Imana iriko ingene ikirakuyagisha. Kaze mu izina rya Yesu. Turasoma mu izina rya Yesu. Mbere naho noca mu mwonga w'igitutu c'urupfu, ngo mbere naho noca mu mwonga w'igitutu c'urupfu. Haleluya. sinzogira ikibi ntinya, kuko uri kumwe nawe. Amen. Inyobozo yawe n'ubuhiri bwawe nivyo bimpumuriza. Amen. Haleluya. Ngo mbere naho noca mu mwonga w'igitutu c'urupfu. Haleluya. Ngo sinzogira ikibi ntinya. Haleluya. Ngo naho ibibi byose bizaba bikoranye binkoraniyeko bije bingana. Haleluya. Uyu yari Dawidi avuga ngo sinzogira ikibi na kimwe ntinya, kuko uri kumwe nanje. Aba n'abantu batandukanye bagiye batahura ubwiza bw'Imana n'ubushobozi bw'Imana. Haleluya. Ngo mbere naho noca mu mwonga w'igitutu c'urupfu, naho imbugita yoba igeze hano. Haleluya. Naho noba namaze gucigwa urubanza rwo gupfa. Haleluya. Hasigaye imisogonda mikeyi kugira mpfe. Haleluya. Ngo sinzogira ikibi ntinya. Haleluya. Ngo inyobozo yawe n'ubuhiri bwawe nivyo bigize iki? Haleluya. Imana ishime cyane gose. Imana igukomeze muri kino gitondo.
igukomeza muri kino gitondo, ikongereze imbaraga. Ngo naho noca mu mwonga w'igitutu cy'urupfu, naho noca ahantu hateye ubwoba, naho noca mu biteye ubwoba, naho noca mu bikomeye, naho noca mu bigeragezo ntashobora kuronkera inyishu, naho noca ahantu ntashobora gutora solution. Haleluya. Naho noca mu bukene bugoye, bumwe bwa nyuma buteye ubwoba. Haleluya. Naho noca mu ngwara za zindi bavuze ngo ntizishobora gukira, naho noca mu kigeragezo cya nyuma, mvuga ni kini cya nyuma. Haleluya. Ngo sinzogira ikibi ntinya. Haleluya. Ngo zoguma mfise imbaraga, zoguma mfise inkomezi, kuko ora hari kumwe nanje. Haleluya. Kuko Imana iri kumwe nawe. Yohana 16 ku murongo wa 33. Turasoma mu izina rya Yesu. Ivyo mbibabwiye kugira ngo mugire amahoro muri jewe. Ivyo mbibabwiye. Haleluya. Kugira ngo mugire iki? Mugire amahoro. Haleluya. Ivyo Imana bikubwiye kugira ngo ugire amahoro, ukomere. Haleluya. Komeza. Mwisi muri n'amarushwa. Mwisi muri n'amarushwa, ariko nimuhumure. Ariko nimuhumure. Haleluya. Jewe naranesheje isi. Amen. Amen. Haleluya. Ngo mwisi murafise iki? Amarushwa. Mwisi murafise ibigeragezo biteye ubwoba. Mwisi murafise ibintu bibahanze. Haleluya. Ngo ariko nimuhumure kuko ndaranesheje. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ngabizigira uhoraho bazomera nk'umusozi Siyoni, uwo ntibigera unyiganyiga, ntibigera usenyuka. Haleluya. Kubwo kwizera Imana kwawe, hari Imana ivuze ngo komera. Ukomere, nturanduke umutima, ntutinye. Imana niyo buhungiro bwa muri kino gitondo. Haleluya. Imana niyo buhungiro bwa muri kino gitondo. Birashoboka ko uri mu babuze ibintu muri irya soko. Birashoboka ko ufise umugenzi yabuze ibintu, adafise ukuntu ashobora kwifata. Haleluya. Akone genda kubwire ngo shikama. Haleluya. Nutinye. Yesu ashimwe cyane. Turumva ibiteye ubwoba, turumva ibikomeye, turumva ko mwisi dufise ibigeragezo bikomeye biteye ubwoba. Haleluya. Ngo ariko nitwizere ngo kuko Yesu yaranesheje, kandi natwe tuzogira iki? Tuzonesha. Imana ishimwe cyane. Yeremiya 33 aravuga ngo kuko nzi imigambi mbafitiye. Haleluya. Ngo si imigambi. Haleluya. Yeremiya 29 ku murongo wa 11 niyo habivuga ngo kuko nzi neza imigambi mbafitiye. Haleluya. Ngo si imigambi y'ibyago. Haleluya. Ne ubwo uri kuraca mu byago, Imana irakonfirmye neza, iravyemeje ko wewe nturi muri ivyo bihe, kuko ari wo mugambi Imana igufitiye. Imana dufashe cyane. Ngo kuko nzi umugambi, kuko mbafitiye imigambi ikomeye. Ngo si imigambi y'ibyago, ngo ariko ni imigambi y'iki? Ni imigambi y'amahoro. Imana igufitiye umugambi w'amahoro muri kino gitondo, kuko wayemeye ukayemanga, ukabwira Imana ngo Mana kumfitiye umugambi w'amahoro. Haleluya. Umva muri kino gitondo Imana igufitiye ijambo ry'ivyizigiro. Yavuze ngo ukomere. Yesu ashimwe. Yavuze ngo ushire amanga. Yavuze ngo ntutinye. Haleluya. Ngo kuko araje kugira iki? Araje kugutabara, araje kugukiza, araje kugukomeza, araje gukurako ivyo bintu byose biriko bikubuza amahoro. Tugiye gusenga Imana.
hari ariko bariyumvira ngo mbega ku mwaka w'amashuri ugeze bizogenda gute? Haleluya. Ushobora kuba uri hano, ndega ndabwira ngo ntutinye. Hari abantu bagwara ku munsi akaba obligé gufata imiti. Hakagera igihe agera mu bihe avuga ngo none ibikurikira biragenda gute? Ndapfa kuko ntashobora kuronka umuti. Bandufashe cyane. Bashaka kubugeze mu bihe ubukene buguca imbere n'inyuma. Nukuvuga ngo no muri quartier ubayemwo nta jambo kiyafise, kubera ko hari bwaciye inyuma, hari bwaciye imbere, hari bwaciye ku mpande, hari biriko bikubuza amahoro bikomeye biteye ubwoba. Mugabe ijambo ryatubwiye ngo mbere naho woca mu gitutu mu mwonga. Yesu ashimwe cyane. Ijambo ry'Imana ntiryavuze ngo mu gitutu cy'urufu gusa, ryavuze ngo mu mwonga. Urumva ahantu horoshe, mu mwonga w'igitutu cy'urupfu. One Dawidi amaze gutahura ko Imana ikomeye kandi mufitiye ikiganza cyiza. Haleluya. Dawidi ni umuntu wa mbere yavuze ngo sinshobora kwihebura. Haleluya. Ngomba narihebuye iyo ntizigira. Haleluya. Yafashe umwanya we aravuga ngo Mana ndakwizigiye, ndazi ko ushoboye. Niyo jambo ngomba kutana muri kino gitondo. Ufata akanya kawe ko kwizigira Imana. Hari Imana y'ibitangaza, hari Imana yitwumiza, hari Imana ya yindi yakura Abisirayeli mu kiyaga. Haleluya. Igafata ikiyaga ikagicamo kubiri. Sinzi ko iyo fenomene muri ko murayibona. Iyumvire uri mu kiyaga, amazi yo haruguru ariko aramanuka, ayamanuka abandanya amanuka, ariko abandanya yihagarika. Haleluya. Amazi yo haruguru abandanya agira iki? Abandanya amanuka, ariko aragira ahantu yihagarika. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Kugira iki? Wewe ntushobore gutwarwa n'amazi. Umva icyo gitangaza Imana yakoreye abantu bayo, ngo Imana icamwo ikiyaga mwo kubiri. Amazi yamanuka abandanya agira iki? Yabandanije amanuka. Amazi yo haruguru agira iki? Arahagarara. Yesu ashimwe cyane. Uko niko Imana igiye guhagarika ibyago, ibigeragezo ku buzima bwawe. Uko niko Imana igiye guhagarika ivyo bintu vyaje nk'agashururu. Uko niko Imana igiye guhagarika ivyo bintu biguteye ubwoba. Haleluya. Hari Imana y'amasezerano. Nababwiye ngo nitwaziriye ubusa. Imana no munsi iraduha. Niyo Mana yonyene ishaka kuzibira ivyo biriko biraguhungabanya kugira ngo ushobore kujabuka, ushobore kurengana. Mana ishime cyane gose. Haleluya.